Dzień dobry. Dzisiaj przyszła paczka. Znowu wydane pieniądze. Ale wydane pieniądze dlatego, że po prostu musiałem z powrotem mieć ten scyzoryk w swojej kolekcji. Jest to TriMaster czarny w wersji One Hand. Kupiłem go dlatego, jak widzieliście we wcześniejszych filmach, wstawkach moich zdjęć, że mam taki scyzoryk. No otóż już go nie mam, ponieważ dałem go w prezencie mojemu przyszłemu zięciowi. Bardzo mu się spodobał i córka troszeczkę ode mnie wystękała ten scyzoryk. No i go dostał. A postanowiłem, że ja nie zostanę bez scyzoryka, więc sobie kupiłem drugi, nowy. 08463.mw3. To jest TriMaster One Hand Black. No i zobaczymy, czy to jest on. Czy jest nowy? Raczej jest nowy, bo to wziąłem z dziupli. Tam, gdzie tylko, no przeważnie kupuję scyzoryki Victorinoxa. Oczywiście jest ulotka jak w każdym zwykłym, standardowym scyzoryku Victorinoxa. Wszędzie ładują tą samą. Tu pokazuje, że ma blokadę liner lock. Jak ją otwierać, zamykać? Dwoma rękoma. Pracują dwie dłonie, pamiętajcie. Tak to jest wymyślone. No to przyjrzyjmy się, zobaczmy. Świeci się jak wiadomo co. Właśnie go przyniosłem z paczkomatu. Philips. Fajnie pracuje. Otwieranie jedną ręką. Olej widzicie tutaj? Tu. Ładnie się świeci. Jest to nówka. Piła. Może się dobierzemy do otwieraczy. Otworzymy nożyk i dobierzemy się do piły. Ładnie to wygląda. Jest to naprawdę bardzo dobry scyzoryk. Z mojego byłem bardzo zadowolony. Rzadko go używałem, ale używałem. Jest to taka cywilna wersja Soldiera 08 albo Trekkera. Ten scyzoryk nazywa się w tej chwili TriMaster, ponieważ to oczko zostało zmienione. Kiedyś nazywał się Trekker i był z innym oczkiem. Ale że są jakieś tam przepisy licencyjne, Victorinox musiał zmienić i nazwę, i oczko. No jak wiadomo, jest wykałaczka, pensetka. No i co najważniejsze, dlaczego kupuję te scyzoryki, bo jest kółeczko. Do tego zakupu dokupiłem do personalizacji wykałaczkę i pensetkę. Jedną w kolorze zielonym i jedną w kolorze niebieskim. I spersonalizuję sobie, proszę bardzo, spersonalizuję sobie te scyzoryki. Powiedzmy, ten będzie niebieski, ten będzie zielony, albo odwrotnie, zobaczymy. To wszystko. Trzymajcie się.